Tassa Folketingimut qinersinnaleqaagut ullut qulingiluat qaangiuppata, tassa 24. marts Folketingimut qinersisussaavugut, pissanganaq. Tassa Folketingimi maanna issiareersut qinigaaqqittuartullu Aajalu Aki-Matildalu qinigassanngorteqqinngillat, taamaattumik nutaarluinnarnik issiasoqalertussaassaaq. Qineqqusaartullu aamma aatsaat taama amerlatigipput Folketingimut. Kikkut qinissanerlugit nalugukkit tusarnaarluarit siutisi atorlugit immaqalu isitit. Maani Sisimiuniippugut kulturikkut illorsuarmi, Taseralimmiippugut. Sisimiuniikkussi suli inissaqarluarpoq, takkutikutsoorniaritsi, pissutigalugu akunnerup tulliani maani issiasut apeqquteqarsinnaammata toqqaannartumillu taakku sammiumaarpagut. Akunnerli siulleq marlunnik qulequtaqarluta oqallitsitsissaagut, tassa siulleq politeeqarnermut tunngasuussaaq kiisalu nunat pissaanilissuit pititsinerani naalagaaffeqatigiinnermi nunatta nipaa taanna aamma sammiumaarparput. Tassa maani Taseralimmiippugut. Isiginnaarluarisi maaniittullu peqataasut inersuarmiittut, isiginnaarluarisi qineqqusaartullu minnerunngitsumik tamaavissi tikilluaritsi. Siullermik Folketingimik qinigaaqqittuartut inuulluaqqusussaavagut, nutaat marluk isertussaapput. Taavalu eqqarsaatigissavarput kinaana iseruni, kinaana iserniartoq. Politikereeruna qanoq ittoq takuniaripput, taanna minutsimi ataatsimi akissavarsi, Maluminngaanniit aallartissaagut. Malu Ostermann, taanna aallartissaaq, minutsi aallartippoq, takanna. Aluu Sisimiormiut tamassi, nunatsinniillu TV-kkut raatiukkullu malinnaasut. Malu Ostermannimik ateqarpunga, Atassullu sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortillunga. Pingaartuusoqara uani, uanga kisima imminut pinnginnissara kisianni Atassut tamaat eqqartussallugu. Massakkummi pingaaruteqarpoq, nunarput nunarsuarmi maluginiarneqalersimaqimmat, Issittorlu nunaniit pissaanilissuarniit uukkatarineqarluni. Taamaattumik pingaartipparput, nunarput ersarissumik nipeqarluni nukittuumik inissisimanissaa. Tamannalu aamma piareersimaffigaarput Atassumminngaanniit. Atassummi politikkikkut ingerlatsinermi avissaartuutsitsinerit, oqarluartaarnerit uagut atornianngilagut. Akisussaassuseqarluta piviusorsiortumik ingerlatsissaagut. Suliassagut. Minutsi qaangiuppoq, Malumut qujanaq. Aqqalukkuluk Fontain, illit minutsi aallartippoq, takanna. Inuugujoq, uanga ateqarpunga Aqqalukkuluk Fontain. Siullermik Sisimiormiut tikilluaritsi sineriammilu malinnaasut tamarmik. Uanga Folketingimut isissagaluaruma tunngaviussaaq patajaatsumik misissueqqissaarnerlu atorlugu sinaakkusiillunga inatsillu atorneqartut misissoqqissaarlugit sulissallunga. Inuit Ataqatigiit sinnerluinnaanngitsoq kisianni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Taamaammat 24. marts qinersilerussi eqqaamassavarsi Inuit Ataqatigiit Folketingimi angusaqarluartareersut suli nukittuunik sassartitsipput sulilu suliassaq ingerlasussaq pimoorullugu suliarissavarput. Qujanaq. Sinneqartuulaaravit aaqqilaareerlugu una. Taava Nivi Rosing, Inuit Ataqatigiit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq, uanga Nivi Rosing, Folketingimi qinigassanngortippunga. Kinaassuserput namminerlu oqartussaassuserput qitiutillugu nunarsuarmioqataaneq toqqarakku. Tassanilu inuit atugaat qitiulluinnarpoq imminut napatinnissamut. Tassa imminut napatissinnaasut inuit tassa namminiilivittussat, uagut inuiaat nukittoorsuuvugut, tassanilu peqqinnissaqarfik atugarissaarnermut qitiuvoq. Inuit peqqissut, inuit tarnikkut timikkullu peqqissut, tassaapput imminut napatissinnaasut. Naalagaaffeqatigiinnermi tunngaviusumik naligiinneq suli tamanna pinngilaq. Tamanna iliuuseqarfigisariaqarparput, naalagaaffiup Danmarkip akisussaaffii erserissartariaqarpagut, manngertisimaarluta piumasaqartariaqarpugut naligiinneq tunngaviussasoq. Naligiinneq tunngavigalugu tassa naalagaaffinngornissaq. Minutsi naavoq, qujanaq. Karina Zeeb, Naleraq, takanna, minutsi aallartippoq. Folketingimi sassaqqippunga ullumikkut nunarsuarmi pisorpassuarnik misigissutsikkut pisinnaatitaaffikkullu suusupagineqartutut kusassaasutullu nunarput inuiaasunngullu kalaallit inissisimasugut sullinnissamut nukissaqarama. Inatsisilerituutut ulluinnarni sulivunga. Suliaraakka inuit eqqunngitsumik pinerlineqarsimasut ulluinnarni suliassanik eqqartuussivitsigut naammassineqarnissaat. Ilaatigut inatsisinni ilinniarsimasanni toqqammaviusumik nunarsuarmi ujoqatigiinni inatsit ilisimavakka. Naggueqatigiit kalaaliusugut. Tarnikkut piorsersimassutsikkullu nukittuuninngaanneerpugut. Qangarsuaq tikitatsinni uagut nunatsinni maani kinguaariippassuarni piusimavugut. Pinngortitaq pisuussutaalu ataasioqatigalugit. Immitsinnut piorsarsimassutsikkullu ataatsimoorfeqarluta. Karina Zeeb, qujanaq. Naannguaq Hegelund, Naleraq, takanna. Qujanaq, qujanaq, Naannguaq Hegelundimik ateqarpunga. Folketingimiut isissagaluaruma, tassa una pineqartussaavoq Folketingimut aallartinneqartussaq, pingaaruteqarpoq kina kikkut danskit inatsisartuini sinnerluta sullississanersut aamma qinissanerlugit. Aamma takusinnaavarput Danmarkimi kalaaleqatigiit pillugit akisussaaffiit taanna Naleqqamiit tigunikuuarput, nalunngilarput kalaallit Danmarkimiittut aamma illersorneqartariaqarput, tusaaneqartariaqarput, aammalu pisinnaatitaaffii atuutsinneqarneqartariaqarput, uagut Folketingimut isissagaluarutta, aallartitaqarutta kalaallit inissisimanera ersarissumik illersussavarput. Taamaattumik Folketingimi inissisimasussaq tassaavoq kalaallit pillugit aalajangersimasumik suliumaartoq. Qujanaq. Taava massakkut Bent Olesen, Demokraatit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq, uanga ateqarpunga Bent Olesen. Folketingimut qinigassanngortippunga Danmarkimi aningaasanik amerlanerusumik nunatsinni iluaqutaasussanngorlugit pissarsiniarlunga sulerusukkama. Ukiorpassuarni naalagaaffik Danmarki aningaasatigut sinneqartoortarpoq. Naalagaaffik innuttaasui tamaasa eqqarsaatigalugit nunatsinni innuttaasut aamma taakku iluaqutigissallugit pisinnaatitaaffeqarpugut. Taamaattumik Folketingimut sulissutigissavara naalagaaffimmi aningaasat amerlanerusut nunatsinnut pissarsiarineqarnissaat. Taakku atorsinnaaqqullugit atugarissaarnissatsinnut, ineriartornissatsinnut, aamma inuiaqatigiit periarfissaanik nutaanik pilersitsinissamik. Aningaasat ilaatigut atorneqassapput ilaqutariinnut, meeqqanut inuusuttunullu atugarissaarnissaanut. Imaani nunamilu isumannaallisaanermut aamma inuussutissarsiornermut ineriartortitsinissamik. Ingammik aalisarnermut tunngassuteqartumik. Uani pineqarpoq pisinnaatitaaffeqarpugut naligiinnissamik. Periarfissamik naligiinneq aamma naalagaaffiup aningaasatigut assigiimmik periarfissaqartissavaatigut. Minutsi Bent Olesen, Demokraatit. Bent Olesen, Demokraatit, qujanaq. Inuujuk Petersen, Demokraatiniit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Aluu Sisimiormiut, illoqarfissaasialu atornarpoq. Uanga inuiaqatigiinni qanittuuvunga. Aamma nalunngilara ullutsinni suut unamminartarnersut inuunitsinni. Tamakkulu aamma Folketingimi aaqqinneqarsinnaasut takusinnaavara. Eqqarsaatigalugu aamma oqartussaaffiit suut naalagaaffiup ataaniinnersut. Uanga pingaartippara Folketingimi iseruma naalagaaffeqatigiinnerup iluani equngasut aaqqinnissaat siullertut. Inoriaaserput pitsaanerusinnaavoq, kisianni naalagaaffiup akisussaaffiini sumiginnartarsimavai. Uanga taanna unitsinniarpara, pingaarnerpaat ilagivaat unitsinnissaat oqartussaaffiit akisussaaffiginnginnitsinni nukittuutut inissisimanissaat. Taamaalluta namminersulivissagutta tamatta ingerlaqatiginiassagatta inuiattut ataqatigiilluta imaanngitsoq Danmarki aatsaat iperaarunigit aatsaalloorluta ineriartorteqqissapput inuiattut nunarput. Ja, qujanaq. Taava massakkut Aka Hansen, Siumut, minutsi aallartippoq, takanna. Aap, nippeqalerpoq. Uanga Aka Hanseniuvunga. Ukiorpassuarni filmiliortartuuvunga. Aatsaallu politikkimut sassarlunga. Pissangalaarpunga massakkut oqallinnermi. Kisianni iluaqaaq hjemmebanelaarluni Sisimiuni. Politikkimi, naamik, eqeersaasutut aamma ukiorpassuarni sulinikuuvunga. Tassani nunasiaataajunnaarnissarput, naalagaaffinngornissarpullu eqqartortarlugit. Taakkulu uumarmiorivakka. Aamma Folketingimi pingaartitaralugit eqqartornissaat. Pingaartitakka allat aamma ukuupput Danmarkimi angajoqqaat meeqqaminnik arsaarneqartartut iliuuseqarfiginissaat. Taavalu aamma inatsisitigut ataataqanngitsut ukiorpassuarni puiugaasutut immaqa Minutsi naavoq, sukkasarnermut minutsi, qujanaq. Doris J. Jensen, Siumut, minutsi aallartippoq takanna. Ataqqinartut qinersisartut Sisimiormiut, maanilu aamma TV-kkut najuut isiginnaartut tamassi. Politikkimi sassartaleramali Siumut tunuliaqutaralugu sassartuaannarpunga, ulluni ajunngitsuni ajortunilu oqimaatsunilu siumuivunga. Politikkikkut qinigaagaangama anguniakkakka tamatigut qaqittarpakka, tunuarsimaartuunngilanga aammalu nakimananga, qallunaanut qujageqqusaartuunngilanga. Tassa qinigaagaangama angorusutakka piviusunngortinniartarpakka, kalaaleqatikka nunarpullu pillugit. Tassa pisarnitsitut Siumukkormiut piareersimavugut Folketingimi sulinissatsinnut. Tassa kalaaleqatigut nunarpullu pillugu siullermik illersornissakkut pitsaasumik inissinnissarput anguniarparput, aappaattullu aalisagaatitta nalilimmik inissinneqarnissaat anguniarlugu pingajuattullu aamma inatsisitigut kalaallit illersorneqarnissaat anguniarlugu naalagaaffeqatigiinnermi naligiimmik ullumikkut. Doris J. Jensen, qujanaq. Taamaalillusi tamassi immissinnut ilisaritereeriarassi massakkut qulequtarisarput tikissavarput siulleq, tassa politeeqarneq. Nutaarsiassat atuaraanni qimerlooraanni maluginiarneqarsinnaavoq politiit amerlanerusut nunatsinni pisariaqartinneqartut, soorlu assersuutigalugu siorna 2025-mi politiinut nalunaarutiginninnerit 4084-iupput, 2024-mut sanilliullugu 203-nik amerleriarsimallutik. Kisitsisillu taakku itinerusumik qimerlualaaraanni maani Sisimiuni assersuutigalugu illoqarfitsinni politiinut nalunaarutiginninnerit amerleriangaatsiarsimapput, tassa 2024-mi politiinut nalunaarutiginninnerit 399-iusut, siorna 2025-mi 504-aapput Sisimiuniinnaq. Politiillu nuna tamakkerlugu amigaataapput Sisimiuniinnaanngitsoq, soorlu inatsisit atuutsinneqarneranut naalakkersuisoq Naja H. Nathanielsen inatsiseqarnermut ministereqarfimmut piumasaqaqqammerpoq politiit amerlanerusut pisariaqartinneqartut ingammik maani Sisimiuni. Imami amigaataatigaat allaat politiit sulisut ilaatigut freerfeqaratik sulisariaqartarlutik, naak politiit amerlanerunissaannut ministereqarfimmut piumasaqartoqartaraluartoq, suli qulakkeerneqanngilaq politiit amerlanerulernissaanik angusaqartoqarluni. Innuttaasut toqqissisimassappata politiinullu nalunaarutiginninnerit tamakkiisumik suliarineqartassappata tassa politiit amigaataapput. Taanna qanoq ajornartorsiut qaangerniarneqassava? Politiit amerlanerulernissaannut qanoq suliniuteqarniarpisi? Nappaaqqaartoq taanna tigujumaarpaa. Karina Zeeb, Naleraq, takanna. Siullermik erseqqissaassutigissuara, politiinut tunngasuni maannakkumut Danmarkimi tikittartut amerlisinneqarnikuummata, ilaatigut ulluinnarni suliatigut oqilisaanerujussuarmik tunngaveqarpoq inatsileqituunik imaluunniit inatsisitigut ilinniarsimasunik eqqartuussivimmi sulisoqalermata, politiit nammineerlutik eqqartuussivimut pisariaqanngitsumik, atasum pisariaqartinneqaraluaqisut eqqartuussivimmi uagut nammineerluta suliarileratsigit. Taava illuatungaatigut una eqqarsaatigalugu politeeqarnermut tunngasuni ukiuni massakkut sisamani tulliuttuni 2026-minngaanniit 30-mut aningaasaliisoqarnikuuvoq 810 millioninik. Taakkua tassani inississoqqissaarneqareernikuupput qanoq sumilu suliassat pingaarnerit ukkatarineqarnersut. Aamma maluginiarneqareernikuuvoq politeeqarfimmi politiit ittuanniillu tamarmik sorliit pisariaqartinneqarnersut aningaasallu sumut atorneqassanerlutik isumaqatigiissutiginiarneqareernikuullutik. Ilaatigut eqqaalaassuara una, nunatsinni angallat nutaaq, nutaarsuaq, nutaaqqissaaq, ilimmik atilik. Nunatsinni tulluanngeqqissaartumik sanaajuvoq, Danmarkimi sanaajuvoq, Danmarkimilu, Politiit qanoq amerlanissaat eqqarsaatiginiarpiuk? Soorlu assersuutigalugu maani illoqarfitsinni malugisinnaavarput. politiit allanngorartut nikerartut. Pissutigalugu nunaqavissut ikittuaraammata. Arlaatigut taanna iliuuseqarfiginissaanut iseruit eqqarsaatigiviuk? Tassa uani imaappoq massakkut politeeqarnermut tunngasuni imaluunniit politiinit ilinniarnermut tunngasuni Naleqqami ilaasortaatitsinni Folketingimut aningaasaliiffigineqarnissaanut qinnutigineqareernikuuvoq aalajangiiffigineqareerlunilu politiinut ilinniarnermut atugassarissutaasut atuakkat ilinniutillu kalaallisut allattorneqarnissaat. Tassuuna kalaallisut oqaluttunik sineriammi ajornannginnerusumik politiinngorsaanissaq, politiinut ilinniartoqalernissatsinnut. Karina, qujanaq. Bent Olesen, nappaavutit Demokraatininngaanniit, illit iseruit politiit qanoq amerlineqarnissaat sulissutigissavigit? Siullermik uanga sulissutigerusuppara aningaasanik pissarsinissaq nunatsinni eqqussuinissarput. Tassani suna tamarmi pisariaqartikkatsigu aningaasalersorneqarnissaa. Uani aamma sulissutigerusuppara innuttaasugut arlaatigut kamaqarnerput annikillisinarnissaanut suliniutinik pinaveersaartitsinernik suliniuteqarnerat sakkortuut aallartittariaqarparput. Politiimmi ikitsillugit qanoq taanna anguniassaviuk? Taava inupiluuserusunneq akiorneqarsinnaaqqiullugu, inuuneq nuannersaqqullugu, toqqissisimanermik peqaqqullugu, ilaqutariit toqqissisimalernissaannik aallaaveqartumik aningaasanik ulluinnarni atugassaanik tunillugit, taamaalillugu naalliunnerit assigiinngitsullu pinaveersaarniarlugit, ulluni pisissutissanik tunisarlugit, taamaalillutik Taanna Folketingiminngaanniit isumagineqarsinnaava? Taanna Folketingip suliassarivaa inuunerissaarnissatsinnut, oqarnittut Danmark sinneqartoorujussuarpoq. Taakkullu aningaasat amerlasuut uagut naligiissitaanissatsinnut aamma toqqissisimanissatsinnut atigassaapput. Taannalu aallaavigalugu nunarput assigiinngitsutigut inerisagassarpassuaqarpoq, toqqissisimanissarput una tassani pineqartoq, inuit toqqissisimagunik aamma inupiluuserusunnaasapput. Inupiluunngilagummi, perinngilagut inupilunngorniarluta. Kisianni inupiluusertoqartarpoq, kisianni politiit suli ikippallaarput taakkua suliarinissaannut. Taanna paasivarput maannakkut pissutsit taamaaneranni. Politiinut aamma sulissuteqassaagut amerlineqarnissaanut, kisianni aamma taannaannaannginnami tikkuartariaqarparput pinaveersaartitsinissat, inuunermi toqqissisimanermit inoorusussusermillu tuniserusunneq tikkuartariaqarparput. Bent Olsen, paasivatsigit, qujanaq. Inuit Ataqatigiit, Nivi Rosing, imaluunniit Aqqalukkuluk Fontain. Aap. Folketingiminngaanniit aningaasanik politiillu atugarisai pitsanngorsarneqarsinnaapput, ajornartorsiut ima nipeqartipparput, politiinik amigaateqarpugut, kisianni taanna takussutissaannaavoq. Uummatut aperisariaqarpugut, sooruna politiinik amigaateqartugut. Inuiaqatigiinni ajornartorsiutit sorlaat aaqqinniarutsigu, inuiaqatigiinni aamma uagut tamatta allanngortariaqarpugut. Folketingimiunngitsoq, Inatsisartuniunngitsoq, Naalakkersuisuniunngitsoq, kisianni inuiaqatigiinni inuk tunngavigalugu naleqartitagut allanngortikkutsigit, kinguaariit nukittuut pilersissavagut. Taamaammat politiit amerlinissaat sulissutigineqassaaq tamatta qularinngilara sulissutigissagipput. Aningaasanik nassiussisoqartarpoq, kingullermik IA-p angusarivaa 905 millioner aningaasat Kalaallit Nunaat tungaanut ingerlatissallugit. Kisianni ajornartorsiutit sorlaat allanngorniarutsigu, inuiaqatigiinni aallartippoq, uagut allanngoqataasariaqarpugut, nillianiarutta allanngortoqartariaqartoq, taama uagut allanngortariaqarpugut. Qujanaq. Siumut nappaasoqarnermut Doris J. Jensen, politiit qanoq amerlineqarnissaat Folketingimut iseruit isumagissaviuk? Siullermik oqaatigissavara, politiit ukiumoortumik nalunaarutaat atuaraanni persuttaanerit nunatsinni annertuseriarnikuupput. Taamaattumik sakkortuumik pinaveersaartitsineq nukittorsaaffigineqartariaqarpoq. Politeeqarneq eqqarsaatigalugu pinaveersaartitsineq pitsaasumik ingerlanneqarsinnaanngilaq, politiit paarlakaattuaannarnerat ajornartorsiutaammat, soorlu qanittumi Paamiunippunga, pinaveersaartitsisoqatigiit iluamik ingerlasinnaanngillat politiit paarlakaajaatiinnavinneranni. Taamaattumik nukittorsaanissaq pisariaqavippoq. Ullumikkut 2030 tungaanut naalakkersuinikkut isumaqatigiissuteqarpoq amerlasaanissamik, taamaattumillu taamaakkaluartoq aamma taanna isumaqarpoq avataaniit tikittut amerlanerulissasut. Taamaattumik Siumumi isumaqarpugut politiit kalaallisut oqaluttut amerlisartariaqarpagut. Ernumanarporlu ukiuni kingullerni politiit amerlasoorujussuit politiittut suliunnaarnikuummata atukkat pitsaasumik inissisimannginnerat tunngavigalugu. Taamaattumik kalaallisut oqaatsit taakkua ila ullumikkut qallunaatut oqalussinnaaguit aatsaat politiinngorniarsinnaavutit. Aamma kommunefogedit taamatut inissisimapput. Nunaqarfipparujussuarni kommunefogedi ataasiinnaasarpoq naak marluusinnaanissaminnut periarfissaqaraluartut. Tunuarsimaartarnerannut tunngaviuvoq politiinngorniarnissamut, kommunefogediornissamut, qallunaatut oqaatsinik piginnaasatik killeqarmata. Taanna ajornartorsiut Siumuminngaanniit qaangerusupparput, aningaasaliinerit annertunerusut pisariaqartippagut taava aamma misissuinerit ingerlaqqinnissamut pitsaanerusumut. Taakkua politiit amerlineqarnissaannut suliassarujussuusinnaavoq soorlu. Sivisusinnaavoq imaaliallaannagassaanngilaq, imaassinnaavoq qinigaaffik naareerpaa aatsaat politiit amerlineqarnissaq anguneqartoq. Iseruit qanoq piaartumik taanna sulissutigisinnaaviuk? Tassa oqaatigereerikkattut massakkut naalakkersuinikkut isumaqatigiissutaavoq 2030 tungaanut 31 ilaneqassasut. Taanna isumaqatigiissutiginiarpat? Uagut una apeqquserparput. Avataaniit amerlanerusut qallunaat tikeraartussaassammata. Sulissutigerusupparput taamaattumik politiinngorniarneq, kommunefogeditut sulilernissat, kalaallisut oqaatsit aamma ammaassisuussasut taamatut ilinnialernissamut. Pissutigaarpiarlugu amerlanerpaat kalaallisut oqaaseqartuummata. Qujanaq. Atassut Malu Ostermann, illit Folketingimut iseruit politiit qanoq amerlineqarnissaat sulissutigissaviuk? Isumaqarpunga siullertut aamma politiit, politiitut sulisut sulinikkullu aamma paasiniaaffigisariaqarigut, isumaat tusartariaqarpagut sunaana. Oqaatigisarinngilaat, taamaammat nalunngilagut qanoq inissisimanersut. Taamaakkaluartoq oqartareerput kisianni qanimut politikeritut aamma uagut pikkorinnerusinnaavugut issiaqatigalugit tusarniarluarlugit. Qulaani aalajangiiginnaraangatta amerlasuut iluaqutaaneq ajorput, taamaattumik qanimut suleqatigalugit paasiniaaffigissavagut. Aamma soqutiginarsartariaqarparput politiiuneq amerlisarniarutsigit. Aap, oqartoqarpoq aamma oqaatsit politiillu amigaatigineqartut Danmarkimiit tikittartut amerlisarneqassappata, imaattorneqarluni, apeqquserneqarluni. Isumaqarpunga apeqqusiisariaqanngikkaluartugut politiinik taama amigaateqartigaluta, pisariaqartipparput politiit amerlanerusut, taamaattumik tikilluaqqusariaqarpagut Danmarkiminngaanneeraluarpataluunniit suliartornissaat. Nalunngilarput maani Sisimiuni amigaatigigut illoqarfinni aamma allani taamaapput. Taamaattumik sulisinnaasut politiitut tikilluaqquniartigit. Soqutiginarsarniartigu Kalaallit Nunaanni politiiuneq. Aamma inatsisit kriminallov eqqarsaatigiinnarlugu aamma angerlaanneqarnissaa, taanna inatsit aamma sulissutigineqartariaqarpoq. Suna pitsaaqutigissava angerlaanneqarpat nunatsinnut? Inatsit nunatsinni suliarisinnaanngortigu kriminallovi. Sukaterisinnaavugut inatsisinik. Massakkut inatsisigut ima soquta annikitsigaat kinguaassiuutitigut atornerluisoq isumagooq immaqa qaammatit pingasut annerpaamik pineqaatissinneqarsinnaavutit, taamaattumik. Taava iseruit naatsorsuutigissavarput una inatsit oqartussaaffik angerlaatissagipput imaluunniit politiit amerlanerulernissaat sulissutigissavit, sorleq sulissutiginerussaviuk? Tamaasa sulissutigissavagut. Ataatsip taanna ataaseq peersissanngilaa. Suleqatigiissapput inatsisit sakkortunerulerunik, pineqaatissiisarnerit sakkortuneqarunik. Aamma taava oqariartussaagut, hallo, ajortulioruit akilersinnaanngilaq. Qujanaq. Taava qulequttamut allamut tikinnginnerani Demokraatit, Inuujuk nappaasaqattaartut takuakkit. Ja. Ja, politiit akisussaaffik annertoorujussuaq tigummivaat nunatsinni toqqissisimatitsissallutik. Kisianni taamaakkaluartoq politiit tamatta isumaqatigiissinnaavugut toqqammaviusumik politiit amigarput. Assersuutigalugu aamma nunaqarfiit isorartunerusuni. Isorartunerusuni inooriaaseq nalinginnaasunngorsimavoq allaat inatsisaattutut inooriaaseqarlutik qunugisassaqarnatik paarsiussaqannginnami. Taamaattoqartillugu pinerluunnerit inuiattut ajornartorsiutiginerpaasut nalinginnaasunngorsimapput ajoraluartumik assersuutigalugu tillinniarnerit, persuttaanerit, kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliornerit. Taava tassani soorunami eqqartorneqartuaannarsinnaavoq qallunaat amerlanerit Danmarkiminngaanniit maangaatsinneqassasut politiinngornissamut. Kisianni uunga sangutinneqarsinnaavoq uagut nunaqqatigut amerlanerit politiinngorsinnaapput. Taamaasiornikkut taava pingaaruteqarpoq ornigiнаrsassallugu politiinngorniarneq nunatsinni. Qujanaq. Tassa. Qujan. Taava massakkut qulequttap aappaanut ingerlaqqissaagut. Tamaavitta nunatsinni ilisimavarput tassa USA nunarput pilerigigaa, taannalu oqallisaasorujussuuvoq, naatsorsuutigaarama tassunga tunngatillugu oqaasissanik ulikkaassassutsit taanna tikilerparput. Tassa nunat pissaanilissuit nunatsinnut soqutiginninnertik takutikkaangassuk naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunatta nipaa qanoq ersaritsigisarpa? Taanna eqqarsaatiginikuuisiuk. Taamaappat naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunatta nipaa qanoq ersarinnerussava? Taanna apeqqut qanoq akisinnaavisiuk, nappaaqqaartoq tigussavara. Oqaaseqapallanniarpoq Aqqalu Kulluk Fontain. Eqqartugarput taama annertutigisut kissaatigissavara maaniittut tamarmik qineqqusaartut periarfissinneqassasut. Partiit periarfissinneqarput tamarmik. Tamatta. Aap. Partiinnaanngitsut inuit tamarmik. Sulissutigissavara, aappi. Qujanaq. Nappaaqqaarpoq Nivi Rosing, takanna, Inuit Ataqatigiit, nunatta nipaa qanoq ersarinnerussava, nunarsuatsinni pisup iluani naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunarput eqqartorneqaraangat. Ja, tassa uagut nuna inoqqaajusutut pisinnaatitaaffigivarput aalajangersaanermi politikkikkut akuutinneqarnissaq, imaanngitsoq ilisimatinneqarnissaq. Kisianni uagut aalajangersaasussaavugut, Issittumi siuttuusussaavugut, ukiorparparpassuit Issittormiuuvugut inuunerissaarluta imminut napatilluta. Kisiannili nunasiaataanikuuvugut, nunasiaataanerup kingunerivaa uagut oqartussaassuserput innarlerneqarujussuartoq. Uagut pisinnaatitaaffigivarput siunissarput nammineq aalajangersornissaa ilusilersornissaalu. Uagut Issittormiuni siuttuussaagut massakkut. Folketingimut iseruit qanoq takutissaviuk? Yes, massakkut pissutsit imaapput, niperput ersarinngippallaaruujussuarpoq. Danskit sinnerluta isumaqatigiissusiortarput, danskit Issittumi siuttuupput, allaalluunniit Miiti Europami pissaaneqarnerpaatut nalilerneqarnikuuvoq nunarput inissisimavia tunngavigalugu. Taamaammat uagut piumasaqartariaqarpugut nunanut allanut suleqatigiissinnaaneq nammineerluta aalajangersaalluta issiavimmi issialluta piumasaqarluta uagut nuna inoqqaajusutut pisinnaatitaaffigut inatsisitigut attanneqarnissaat. Taanna FN-imi konventionimi nuna inoqqaavi pisinnaatitaaffii Danmark FN-imi ilaavoq. Taamaammat pisussaaffeqarpoq uagut nuna inoqqaajusutut pisinnaatitaaffigut politikkikkut aalajangersaanissamut pisussaaffeqarpoq eqquutsitsilissamut. Tamanna uagut nunatsinni kinaluunniit qinigaagaluarpat piumasarisariaqarpaa taanna atuutsinneqassasoq. Piumasarissaviuk ersarissumik? Soorunami. Qujanaq. Inuujuk Petersen, Demokraatit, nappaavutit, nunatta nipaa qanoq ersarinnerussava naalagaaffeqatigiinnerup iluani? Ukiut kingulliit imaluunniit qaammatit kingulliit arlallit qiviaraanni nunarput nipaa ersarinnerulernikuuvoq, kisianni naammaginanngilaq. Assersuutigalugu nunaqqaterput naalakkersuisimasut uggornaraluartumik massakkut nunat allanut naalakkersuisunnaartariaqalertoq. Januaarimi Washingtoniliarpoq naapeqatigiartorlugu USA vicepræsidentia Lars Løkke peqatigalugu. Taakku ersiutaapput nunatta nipaa ersarinneruleriartortoq. Kisianni soorunami suli ingerlatiinnarneqarsinnaavoq. Aamma ingerlatiinnarneqassaaq, pingaaruteqarpoq taama Issittumi tigissavara. Issittumi qitiutilluta pingaaruteqarpoq, uagut aamma qitiutilluta peqataanissarput Issittorminngusaannermi aamma uninnavianngilaq. Taava eqqarsaatigineqarsinnaapput Folketingimut iseraanni ataatsimiititaliat assigiinngitsut iserfigineqarsinnaanersut. Assersuutigalugu nunanut allanut politikkimi ataatsimiititaliaq. Tassani kalaallip aallartitap iserfigisinnaavaa, taamaasiornikkullu nunatta pingaartitaa aallaavigalugu sunneeqataasinnaalluni Danmarki nunat allanut politikkeraangami nunatta pillugu. Taamaasiornikkut Folketingimut isertut kalaallip isaasalerlugu paarseqataasinnaavoq. Paarseqataaginnarluni. Naamik, aamma aalajangeeqataasinnaassaaq, oqarpunga sunneeqataasinnaassasoq. Uagut pilluta, uagut nunarput pillugu aalajangiisoqarnerani, aalajangeeqataasinnaassalluni, piumasaqarsinnaassalluni, aamma uagut nunatut piumasagut suunersut, naleqartitagut suunersut, taavalu suna, uagut nalunnginnerpaarput nunatsinnut suna pitsaanerpaanersoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq ataatsimiititaliami aamma eqqarsaatiginissaa sorliit iserfigissanerlugit Folketingimut iseraanni. Qujanaq. Inuujuk, qujanaq. Nappaanikuuvoq Naleqqaminngaanniit Najanguaq Hegelund. Qujanaq apeqqummut, tassa ila uanga aamma ukioq kingulleq FN-imi Danmarkip erfalasua ataaniippunga, oqalugiarpunga, tassani oqaaserpassuit kusanartut annissuppakka, uagut nunap inoqqaavitut ilanngunneqartarpugut, kusanartorujussuarnik oqalutsitaavunga tassani, kisianni uagut nammineq FN-imi issiasussaagaluarpugut. Uagut nammineq uagut pilluta oqaluttussaavugut, misigissusigut. Taanna Folketingiminngaanniit isumagissaviuk? Taanna Folketingiminngaanniit aamma isumagineqartariaqarput uagut nammineq avammut oqaloqatigiinneq atorsinnaallugu taamatut ingerlariaaseqartariaqarpoq. Pissusissamisuunngilaq Danmarki nerrivi eqqatsinni issiasut, periusissagut tamarmik nerrivimmut ilisaratsigit, taava Danmarki taakkua atorluartarpaat, soorlu ila meeqqat angerlarsimaffik avataani inisseqqasut pillugit, FN-imut angunnissaat tassa Danmarkikkooqqaarlutik. Taamaattumik imaat soorlu kajumissutsimik suliakka aallaavigalugu aamma FN-iliarpugut. Naalakkersuisulluunniit tamakkua qaqinngilaat FN-imut. Taamaammat pisariaqarput uagut pineqartilluta nammineq oqaaseqarsinnaasugut. Aamma una oqaaseqartoq, tassami vi har fået mere, qanoq, indflydelse på det, vi skal sige. Taamaattoqanngilaq, uagut nammineq vetoretseqartariaqassuugut. Taava uagut piumanngikkutta naameertitaasinnaassaagut Danmarkimut. Qujanaq. Inuujuk akerlilerneqarputit tassunga tunngatillugu sunniisinnaanermut, tassunga akissuteqarusukkuit periarfissippakkit. Qujanaq, taartorluassavara. Oqaaserisat ilumoortumik unneqqarissavarma paasisinnaavara. Aap, naammaginanngilaq niperput tusaaneqarnera. Taamaattumik oqartunga ataatsimiititaliat sapinngisamik amerlanerpaat iserfigissavagut. Taamaasiornikkusunneqataasinnaassalluta aalajangiisoqataallutalu aallartitaq Folketingimut. Nalunngilara aamma qularinngilara tamatta pingaartippaa, nunatta pingaartitai aallaavigalugu sulissalluni. Taamaattumik pingaaruteqartoq udenrigsudvalg, tassa nunanut allanut politikkimut ataatsimiititaliaq iserfigissallugu. Tassani allaat eqqartorneqartarput NATO-mi suleqatigiinneq, ilaatigut aamma Pituffik Space Base. Kisianni uagut qanoq taakku eqqarsaatigullu qanoq sunneeqataatigisarpugut, ilumoortumik qanoq sunneeqataatigisarpugut, uanga naluara. Annikippallaarujussuarput imaluunniit ilumuunngilaq. Taamaattumik oqaasia aap ilalersinnaavara kisianni. Ilalerpat qujanaq. Aap. Kisianni ersarinnerulernikuuvugut, ersersuutaannaavoq januaarimi pisoq. Tamatta malinnaasuugut nalunngilara. Qujan. Tassa Folketingimut qinersileruttornerata nalaani Siumut naalakkersuisooqatiginianiipput, tassanilu Siumumi inissisimagaluarluni udenrigsministerimut tunngasumik. Ilissi iserussi Siumukkormiut, Aka Hansen, iserussi nunatta nipaa qanoq ersarinnerutissavisiuk naak pisoqaraluartoq? Tassa ilumoorpoq, illersuinermut isumaqatigiissut ilaaffigisariaqarparput. Siumumi taanna Folketingimi sukataarutigissavarput. Isumaqatigiissut qanormaa forhandleqqillugu, eqqartoqqillugu. Ja. Tassa siullermik ukiualuit matuma siorna 1979-imi namminersornerulernitta kingornatigut qallunaat naalagaaffiat oqarpoq, aatsitassanut inatsigut tigusinnaanngikkippput naalagaaffinngunngikkutta. Massakkut aamma oqarpoq nunanut allanut oqartussaaneq tigusinnaanngikkippput naalagaaffinngunngikkutta. Kisianni taamanikkut statsministeri allanngorarmata aammalu inatsisilerituut allanngorarmata, massakkut aatsitassanut oqartussaaffik tiguarput. Taamaattumik aamma uagut nammineerluta siunissami qaninnermi nunanut allanut isumaqatiginninniarsinnaasariaqarpugut. Taakkualu aamma uagut Siumuminngaanniit siuttuuffigerusuppagut. Massakkumut ila isiginnaartuinnaanerput taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Piffissanngorpoq nunasiaatilittut pissusilersorneq unatsissallugu. Kalaallit uagut piareersimavugut nammineerluta isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqartalernissaannut. Aamma naqqikkusuppara FN-imut ilaasortaasinnaapput nunat naalagaaffiit. Taamaattumik naalagaaffinngortinnata FN-imut uagut ilaasortanngorsinnaanngilagut. Taamaattumik Siumumi anguniarparput nunatta naalagaaffinngornissaa. Aammalu illersornissamut isumaqatigiissutip nutaamik atsiorneqarnissaa. Naggataatigut oqaatigerusuppara. Pingaaruteqarluinnarpoq. Tusaaneqassagutta Naalakkersuisut 100 procentimik sulisariaqarput, saniatigut qineqqusaarunnaarlutik. Naannguaq Hegelund, akerlilerneqarputit, periarfissaqarputit akinissannut. Oqaaseqaraluarput. Illit FN-imut tunngatillugu. Tassa Naleqqami naalagaaffinngorusukkatta aamma taanna sulissutigiuaannarnikuuarput. Qineqqusaarnerit kingorna aamma taanna taakkartuisarparput, naalagaaffinngorusulluta sulissutigissavarput, taanna qimarratiginavianngilarput. Taamaammat aamma oqarpunga FN-imut tassani uagut erfalersorput ataani issiassalluta. Qanoq taanna anguniarpiuk? Naalagaaffinngornissatsinnut. Taava aatsaat naalagaaffinngoqqaarluta FN-imut ilaasortanngoqqaarluta taava aatsaat ukua pissaanilissuit nunarput pillugu nillialeraangata aatsaat tassani nipitunerulersinnaavugut. Doris oqarneratut aatsaat naalagaaffinngorutta tassunga erfalasup ataaniilersinnaavugut. Taamaammat, ja. Taama. Bent Olesen, uatsilaaq apeqquteqassaanga. Tassa nipituit immaqa nunarput akerliussutsimik takutitsisarpugut, siuttoqarpugut aamma ersarissumik oqartartut, kisianni Folketingimut iseruit, naalagaaffeqatigiinnerup iluani aamma sulisussaavutit, Danmarkip nunarput sullittussaallugit, illit iseruit nunatta nipaa qanoq nipitunerutissaviuk? Siullermik uanga iseruma Folketingimut kikkut tamarmik oqaloqatigisinnaavaanga. Tikilluaqqusisuuvunga oqaatsinik assigiinngitsunik pingasunik atuisinnaavunga, taakkullu aamma paatsoorsinnaaneq annikitsuarakasiisarpoq. Nunami allami una saaffiginnissinnaanera kasuttoriartornerit, inunnik attaveqarsinnaanerit, netværkeqarsinnaanerit qallunaataallugu pigaara. Taannalu aamma Folketingimi uippallersinnaasartut qallunaat soorlu nunaq 98 procentia naalagaaffik annaalernerannut tunngatillugu assigiinngitsutigut oqariartuuteqarsinnaasarput. Uanga aallaavigerusuppara eqqissisaallunga oqaloqatigillugit inuit toqqissisimasumik naapillugit kiinerfigalugit oqaloqatigalugillu. Taava tassanngaanniit paatsooqatigiissutigisarsinnaasagut naapissutigisassavagut. Uagut aamma sulissutigerusupparput naalagaaffinngornissarput, naalagaaffinngornissaq anguniarlugu sorsuuteqartarpugut, kisianni aamma nalunngilarput partiit assigiinngitsut naalakkersuisunut issiasarput, aammalu pingaarnersiuisarput sorleq oqartussaqarfik siulliunneqassanersoq, taamaammallu naalakkersuisut Inatsisartullu aalajangigassarivaat suna oqartussaqarfik siullertut tiguneqassasoq. Taava uagut Folketingiminngaanniit sulissutigissavarput ikiorlugit taakku oqartussaqarfiit eqqunneqarnissaat. Taamaammallu uagut inuit sapinngilagut oqaloqatigiinnissamut aamma itseerinagit kasuttoriartorsinnaaneq uninngaannarnani oqarluni qallunaaq illit kikkunnut kasuttoriartulaarit taava utaqqissaanga. Naamik, uanga aamma kasuttoriartorumaarpunga ornillugu, soorunami taamatut naalagarisat illit oqartoq. Uanga ajortumik pineqanngilakkit, oqaloqatigisinnaavakkit, saaffiginnga, taava nunatsinni sinnerlugu aamma apuutissavara illit apuukkusutatit. USA-mut tunngatillugu. USA oqaloqatigilluartaqaarpara ullumikkut atorfinni atatillugu. USA-miut tamarmik ajortuinnaaneq ajorput, kisianni aamma mianersorfissaqartassuugut. Taamaalillugu oqaloqatigigaangatsigit mianersortassuugut. Suna tamarmi ammaassisutut innagu, kisianni oqaloqatigalugit isumaqatigeriarlugit aatsaatut imaaterluta. Naaperiaannermik aallaaveqartumik inuulluta. Taannalu aamma inuit kikkut tamarmik oqartussaaqataaffianni takutillugu USA-miunit taakkununnga aamma upperigamikku kikkut tamarmik oqartussaaqataasut. Taamaammallu uagut aamma uani qinersinermi kissaatigisorujussuuarput, inuit amerlasuut qinersiartorumaartut takutillugu oqartussaaqataaneq tatigigipput. Qujanaq. Akerleriisinnaallutalu. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit Aqqaluk Kuluk Fontain. Soorunalimi Folketingimut isertut Folketingimi ingereerpata ilaasortaasussat danskillu naalakkersuisuni toqqaareerpata taakkua Kalaallit Nunaata nipaa ersarissarneqassaaq ataatsimiititalianiit ilanngulluni isumasioqatigiilluni, taamaammat taakkua soorunalimi Folketingimi anguneqarsinnaapput. Kisianni eqqarsaatigisariaqarparput ukua pissaanilissuit Kalaallit Nunaannut soqutiginarnerata sunaana sorlarigaa, sunaana tunngavigigaa, taakkua qiviarutsigit takusinnaalissavarput, nunarput illersorniarutsigu Folketingimiinnaanavianngilaq, aamma Inatsisartuniissaaq, aamma Naalakkersuisuniissaaq, aamma inuiaqatigiinniippoq. Taamaammat immitsinnut pitsaanerpaamik illersorniarutta ataqatigiissaaritsumik suleqatigiittariaqarpugut Inatsisartuni Naalakkersuisuni Folketingimilu, aamma inuiaqatigiit ilissi akisussaaffeqarpusi nunarput illersussallugu. Taamaammat apeqqut uunga saattariaqarparput, Folketingimi nunarput illersorniarparput, naa tassaniiginnarsinnaanngilaq, nunarput tamaat illersussagutsigu suleqatigiilluta patajaatsumik taperseqatigiilluta suleqatigiittariaqarpugut, taamaammat aamma makkua qineqqusaartut tamassi tikilluaqquassi, maannakkumi suleqatigiilerniarta nunarput illersorniarlugu, soqutigisarput anguniagarput tamatta assigiipput. Qujanaq. Malu Ostermann, illit Folketingimut iseruit Aqqaluk Kuluk suleqatigerusussinnaaviuk taamatut? Soorunalimi Atassummi ilisarnaatigisarparput partiit suugaluarpalluunniit suleqatiginnissinnaanera. Soorunalimi suleqatigiikkutsuussaagut, aamma oqarnavianngilagut Ukuagut suleqatigiinnianngillat, nej. Nunarput pillugu suliniarutta tamaavitta ikioqatigiittariaqarpugut. Suleqatigiittariaqarpugut aamma pikkoriffigaarput kisianni pikkorinnerulertuaannarsinnaavugut tassunga. Qujanaq. Nivi Rosing, nappaavutit. Tassa nunap inoqqaavisutut pisinnaatitaaffigut piviusunngortissinnaavagut inatsisartutigut, tassani Folketingip suliassarivaa. Nunanut allanut ilisimasat, tassa ilisimasat pissaaneruvoq. Folketingimi nunarput siunissaalu pillugu imatut toqqaannaq aalajangiiffigineq ajorparput, kisiannili Inatsisartuni massakkoqqissaaq Inatsisartuni nunanut allanut ataatsimiititaliaq ilisimatinneqaannartarpoq, akuutinneqarneq ajorpoq. Taamaammat pingaaruteqarpoq Folketingimi piumasarissagipput nunatsinni Inatsisartuni nunanut allanut ataatsimiititaliap piginnaasai eqaallisarnissaat, minnerunngitsumillu NATO-parlamentimi nunarput ilaasariaqarpoq. Uagut aalajangiisariaqarpugut, uagut piumasagut imatut aatsaat aalajangeereeraangamik ilisimatinneqaannarnata akuulluta siuttuulluta piumasaqassaagut Folketingimiit, tassani ila Inatsisartut nunarput ullumikkut siunissaalu pillugu aalajangiisartuugamik paasisassat tamaavimmik pisariaqarpaat, pitsaanerpaaq nunatsinnut aqqutissaq toqqartussaagamikku. Taamaammat Folketingimi piumasarissavarput nunatsinni ilisimasat tamaavimmik pissagigut. Taavalu akuutinneq tusarnaaginnarnata aalajangeeqataalluta. Qujanaq. Qujanaq. Doris J. Jensen, Siumut, nappaavutit. Aap, tassa naatsunnguamik oqaatigerusuppara eqqaallatsiarakku aamma naalakkersuisuusimasoq illersornissamut nunanut allanut, Vivian Motzfeldt. Oqaatigerusuppara Siumumi 100 procentimik tamaviaarluni sulinikuuvoq, aatsaallu taama angusarissaartigaluni. Taamaattumik Siumuminngaanniit tamakkiisumik tapersersorparput. Aamma oqaatigerusuppara illuatungiliuttunngoraluarluta sulinerput nangissagatsigu tamaviaarluta aamma ilungersoqqissuugut. Taamaattumik pingaaruteqarluinnartoq uani ersersinneqareerpoq. 100 procentimik naalakkersuisuuneq ingerlassimagaanni taama qaffasitsigisumik angusaqartoqarsinnaavoq. Qujanaq. Pausinnginnitsinni apeqqut naatsunnguaq tamassinnut apeqqutigiumaarpara una, USA pisitsinerani soorunalimi arlaatigut nunatsinni allanngortoqarpoq naalagaaffeqatigiinnerullu iluani aamma nikittoqarluni. Naalagaaffeqatigiinneq ukiut qulit qaangiuppata qanoq isikkoqassava ilissi Folketingimut iserussi siulliulluni Malu? Naatsunnguamik. Aap, aatsaat taama pingaaruteqartigaa naalagaaffeqatigiinnerput. Ila naalagaaffeqatigiinnermi Issittut pineqartillugu nunarput avaqqunneqartussaanngilaq aamma avaqqunneqartassanngilaq. Atassummi pingaartipparput inuiaqatigiit toqqissisimallutik nunatsinni atugarissaarnissaat. Tamannalu aamma angusagutsigu naalagaaffeqatigiinneq suli nukittorsarnissaa pingaartipparput. Taava ukiut qulit qaangiuppata aatsaat taama nukittutigissaaq. Naa, oqarnianngilanga uku aatsaat ukiut qulit qaangiuppata. Massakkut aallarteriissaagut nukittorsarlugu. Aap, imaassinnaasoq resultatit takunissaat sivisulaartoq kisianni suliaq aallarteriissavarput. Taavalu aamma aatsaat ila taama periarfissagissaartigivugut. Naalagaaffeqatigiinnermi isumannaallisaanerup nukittorsarnissaannik nunatsinni. Tamakku atorluartariaqarpagut, aamma tamanna Atassutip siuttuuffiginissaa sapinngilaa. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit. Ukiut qulit qaangiuppata naalagaaffeqatigiit ima isikkoqassaaq, inuiaqatigiit kalaallit piareersarlualereersimasut namminersulernissaminnut. Qallunaat danskit pisussaaffeqarput selvstyrelov 2009-mi taassuma ataani Kalaallit Nunaat ikiussallugu namminersuleriartorneranut. Ukiut qulit qaangiuppata kinguaariit nukittuut piareersalereersimassavagut nammineq nikorfasinnaallutik namminersorsinnaaneranut ingerlalereerlutik. Taamaammat uagut oqaatigissavarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit namminersulernissaq suliniutigaarput sinaakkuserlugu toqqammavilerluarlugu asuliinnaq oqarata imatut namminersulissaagut kalaallisut oqalussaagut naamik tullissagut nukittussappata sinaakkuteqartariaqarput, toqqammaveqartariaqarput, toqqissisimallutillu nammineq nunarsuarmi aalajangeeqataasinnaallutik. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit, naalagaaffeqatigiinneq tassa partiit ataasiakkaarlugit taanna ipara. Naalagaaffeqatigiinni ukiut qulit qaangiuppata qanoq inissisimassava? Folketingimut iserussi qanoq sulissutigissavisiuk, qanoq isikkoqassanersoq? Uagut Naleqqami sulissutigissavarput naalagaaffinngornissaq. Naalagaaffinngussaagut, suleqatigissavagut nunat allat, suleqatiginnikkumasut, naapeqatiginnikkumasut, piumasagut naapertoqqissaarlugit kalaaliusussorput tunngavigeqqissaarlugu, isumasioqatiginnikkumasut ataqqineqarluta, uagut pingaartitaqarput kalaaliussuserput, uagut tunuliarput, uagut piorsarsimassutserput, uagut aallaavigeqqissaarluta nammineerluta nunatsinni inatsisiliorsinnaanissarput anguniagarivarput. Taamaammat Folketingimut iseruma tunuarsimaarnanga, qunussuteqarnanga ataasinnguamilluunniit, aporfilersorneqarnissannut periarfissaanavianngilaq uanga nammineerlunga piumasara angutinnagu tunniutiinnarneq ajorama. Qanoq ittoruna, oqaatiginngilaq qanoq ittuussava? Qanoq ittorpiaassava ukiut qulit qaangiuppata? Naalagaaffinngussaagut, naalagaaffinngorsimassaagut. Naalagaaffinngornissamut ingerlalereersimassaagut. Isumaqatigiissutit taamanikkussamut naammassiortorneqarnissaat arlallit. Ukiut qulit ingerlanerinnaanni taanna nunarput naalagaaffinngorsimassaaq naalagaaffeqatigiinni ilaanani. Tassa imaakkami paragraf 21 toorutigu tassanngaanniit aallartittussaapput isumasioqatigiinnerit, inatsit tunngaviusut imaannaanngitsut tamakkerlugit ataatsikkorluta suliarisinnaanngilagut, oqaannarsinnaavunga ukiulersorneqarsinnaasorinngilara una naalagaaffinngornissamut tunngatillugu. Pingaaruteqarpoq maanna soorlu qinigassaasoq, qinigaasussaq Folketingimut. Qanoq sakkortutigisumik uagut sinnerluta, kalaallit qanoq sinnerluta oqariartuuteqarsinnaanersoq. Qujanaq. Demokraatit, Bent Olesen. Ja. Naalagaaffeqatigiinneq ingerlassooq naligiinermik. Naalagaaffeqatigiinneq ingerlassooq ataqqeqatigiinnermik. Naalagaaffeqatigiinneq ineriartorfiusoq ingerlassooq. Sinnattoraarpulli namminersulissalluta. Namminersulissuugut inuit nukittuut pigalugit kinguaaruunit siumorujussuaq isigisinnaasumik kinguaariit ineriartorfigisinnaasaat nunarput pigitillugu aammalu qanimut suleqatigissavarput nunarsuarmiut aamma Danmarki. Danmarkimut atuariartortarsinnaanissamut periarfissaqassaagut, Danmarkimut suliffissanik pilersitsisinnaanissamut periarfissaarinngilara. Periarfissaqareerpugut, kisianni oqaravit ukiut qulit qaangiuppata ilaa. Namminersulersimasinnaavugut, kisianni aamma uani oqaatigisariaqarami suleqatigisussaassavarput qimannaviannginnatsigu namminersuleraluaruttaluunniit. Taava taamaalinnassaaq. Tassa suleqatigiinneq nukittuutissavarput tamani, taamaalilluta niuernerit assigiinngitsut Amerikamut, Europamut pigissavagut, kisianni aamma Danmarkimut suleqatiginninnerit assigiinngitsut pigeriikkagut, pigerilluaannassavagut. Tassanilu nukittuumik inuiaqatigiittut inuusariaqarnitsinni pigisagut kioqqiffiit assigiinngitsullu naapillutik suleqatigisinnaagamik, taamaammallu nukittunerusarnissarput sulissutigiuaannassavarput, nukittuujugummi aamma Danmarki nukittoqatigisinnaavarput, Europamiut nukittoqatigisinnaavarput, Amerikamiut nukittoqatigisinnaavarput, taamaalilluta nunarput pitsaanerpaamik siunissaqarluni ingerlassooq. Qujanaq. Siumut, Aka Hansen. Qujanaq. Siumumit ersarittorujussuarmik naalagaaffinngornissaq alloriarfiit assigiinngitsut suliniutigivagut ukiorpassuarni aamma Folketingimi taakku pingaartippagut. Piareersaaneq taanna uagutsinnut nukittussaasussaavoq. Piareersaanerillu nunatsinni pisussaapput, nunarput massakkut peqqinnissaqarfik ajorput, assigiinngitsorpassuit politeeqarfiit ajorput, suna tamaat aaqqissugassat taakku Folketingimi piareersagassaapput, naalagaaffinngornissanut piareersaasut. Taava aamma oqaatigerusuppara Arktisk Rådimi siuttuusussaavugut siunissami aamma ukiut qulit qaangiuppata. Taavalu partiinut una siunnersuut kongerigeråd uagut taanna akerlilerparput. Uagut Danmarkimi pututtuunianngilagut. Naalagaaffinngornissarput taanna siunertaralugu ingerlavugut. Tamassi apeqqut taanna akereeriarassiuk, minutsit qulit pausingaalerpugut, isiginnaartunut eqqaasinnaavara. Minutsit qulit qaangiuppata tassa innuttaasut maani isersimasut apeqqutaat sammissagatsigit Sisimiuniikkussi maanngarsinnaavassi periarfissaqarpusi apeqquteqarnissassinnut, taakkualu toqqaannartumik sammiumaarpagut, minutsit qulit pauserpugut. Sisamanut aallarteqqissaagut. Pingasunut aallarteqqissaagut.